Bagaimana ini, Dul? Habis udah harapan kita. Gua kirain Bang Mamat bisa masukin kita kerja. Eh, kagak taunya dia juga dipecat. Dul, lihat dah. Ada cewek ono, Dul. Buset, iya, Cel. Boto banget lagi. Kita samperin yo, Dul. Ya ilah, Cel. Emang lagi susah pakai godain cewek. Belum tentu dia mau sama lu, Cel. Lu tenang aja, Dul. Lu lihat nih perbuatan gua. Cagak, gak, gak, gak. Permisi, Neng. Boleh nanya nggak? Nanya apaan, Bang? Kalau ngobatin orang jatuh, biasanya di mana ya, Neng? Ya di rumah sakit lah, Bang. Kayaknya kagak bisa dah, Neng. Emang kenapa, Bang? Soalnya abang jatuh cinta sama Neng. Cagak, gak, gak, gak. Ih, abang bisa aja. Jangan percaya, Neng. Kemarin tukang jamu keliling juga dirayu begitu sama. Ini Neng udah orang yang ketujuh. Ya ilah, Dul. Sekali-kali nganan apa? Jangan ngiri mulu kalau temen lagi godain cewek. Gimana ceritanya? Baru juga ngeliat, udah jatuh cinta. Ih, Ini yang dibilang jatuh cinta pada pandangan pertama, Neng. Het dah, Cel. Lu mah kambing dibedakin juga demen. Neng punya korek nggak? Buat apa sih, Bang? Saya nggak punya korek, Bang. Tapi kalau nomor HP punya kan? Cagak, gak, gak, gak. Buset, ini bocah bisa aja ngomongnya ya. Lobi terus, Cel. Ampe dapet. Kenalin, Neng, nama abang Pocel. Pokoknya kalau Neng sebut nama abang di kampung ini, semua orang pasti pada tahu. Emang abang siapa? Lah, dia tukang kuli macul di kampung ini, Neng. Buset dah, Dul, jangan dikasih tahu lah rahasia gua. BTW, nama Neng siapa? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Buset dah, Cel. Kena virus Dilan KW ini cewek. Nama saya Indah, Bang. Buset dah, Cel. Gantian lah. Gue juga mau. Tangan gua lengket ini, Dul. Susah dilepasin. Lah, gue juga mau, Cel. Kalau kenalan sama cewek, ngapa tahu ya? Udah deg-degan aja. Pocel, dasar lu. Anak bujang males. Gua suruh ngangkat galon, malah godain anak orang. Ya ilahnya, ganggu urusan anak muda aja. Lu pulang kagak? Nah, Cel, lu makan tuh pencarian lu. Hek, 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 hek. Ya ilahnya, kagak nawin banget. Ah, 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 ah. Lu pulang kagak? Kalau kagak, gua gedor iga lu nih. Iyanya, ampun. Gua kabur ah. Daripada gua juga kena pentung. Pocel, tungguin gua.